Gerwyn Price I gyroni yn y Pencampwr PDC y Byd. Y Cymro cyntaf erioed I wneud hynny. Mae'r fuddugoliaeth hefyd yn gweld Price yn codi I frig rhestr detholion y byd. Cyfnewid gyrfa fel chwaraewr rygbi proffesiynol am un ym myd dartiau wnaeth Gerwyn Price rhyw 7 mlynedd yn ôl. Penderfyniad gafodd I gyfiawnhau neithiwr wrth i'r Cymro gael I gyroni yn Pencampwr PDC y Byd. Gerwyn Price is the champion of the world! It's a great moment, a great achievement for me, and yeah, I've had some great backing from the whole of Wales, so it's a proud moment for me and all my family as well. I've had match-winning darts to win tournaments, to win majors before, but I've never had that sort of pressure to win your first ever World Championship and to become world number one. Iddo ennill o 7 set I 2, doedd I ddim yn hawdd. Y gŵr sy'n cael ei adnabod fel yr Iceman yn colli blwc ar y degau tyngedfennol. This time! No! Rôl methu ar 11 ymgais I sicrhau'r fuddugoliaeth, pan dath y cyfle eto, camodd I ffwrdd o roci, ymdawelu, cyn taro'r targed. Gerwyn Price! Mae'n profi dros y blwyddyn a hanner diwetha, ta fe yw'r chwaraewr gorau yn y byd. A I ddod I neithwr a ennill y darian, mae wedi profi pawb dros y byd I gyd. Ac wrth gwrs I chi wedi chwarae'n agos iawn gyda fe, wedi ennill cwpan y byd yn gynharach. Beth sy'n neud yn chwaraewr mor arbennig? Sa'n gwybod, mae dy fe rhyw belief, mindset, set y feddwl yn meddwl, mae'n anhygol, mae dy fe rhywbeth sydd ddim dan ni ar y foment. Mae'n rhaid I ni fel chwaraewyr I troi ffindio. Ynghyd â'r teitl, y tlws a siec o £100,000,000 o bunnau, mae Price hefyd wedi esgyn I frig rhestr detholion y byd, gan ddisodli Michael van Gerwen. Mae wedi bod un o'r chwaraewyr gorau yn y byd ers, byddwn ni'n gweud, wrth 19 mis. Oedd e'n gwybod bod y gallu dag ei ennill y bencampwriaeth yma a hefyd I gyrraedd rhif 1 yn y byd. Fi'n credu falle fydd cyrraedd rhif 1 yn y byd falle newid I fywyd mwy fel chwaraewr. Mae tipyn o statws yn dod i'r peth. Dim ond 3 chwaraewr sy'n erioed wedi dal ar y teitl hynny, sef Phil Taylor a Michael van Gerwen. Mae hwnnw'n gweud popeth sydd angen gweud, really. Mae wedi ymuno â clwb exclusif iawn. Ers yr enni'r y car rygbi fel Pencampwr dartiau'r byd y bydd pobl yn adnabod Gerwyn Price bellach. Mae stori yntau bosib yn fodd o ysbrydoli eraill I fentro. Dyna'r cyfan o ran